Rydyn ni yng Nghyngor Rhondda Cynon Taf yn falch o roi gwasanaeth o'r safon orau i'n cwsmeriaid i gyd. Mae sawl ffordd i chi gael gair o gyngor, gwybodaeth neu un o'n gwasanaethau ni. Croeso i chi ffonio ein canolfan alwadau arbennig ni, neu ddod i un o'n swyddfeydd. Mae gyda ni bedair canolfan i bob un, a gwefan hefyd. Good afternoon, Prynhawn da, Rhondda Cynon Taf, Rhys speaking, how can I help? Mae'r ganolfan alwadau Rhondda Cynon Taf yn derbyn dros 700,000 o ymholiadau bob blwyddyn. Croeso i chi alw un o'n rhifau allweddol i gael gwasanaethau penodol. Mae'r llinellau ar agor o hanner awr 'di wyth y bore tan 5 y prynhawn, dydd Llun i ddydd Gwener. Bydd ein staff yn barod iawn i roi cyngor a helpu chi. Dyna'r ffordd rwydd i gael gafael ar ein gwahanol wasanaethau, ar amgylchedd, cynllunio, gofal ac yn y blaen. Byddwn ni'n gweithio'n agos gyda bwrdd iechyd lleol a gwasanaethau allweddol eraill. Ateb eich cwestiynau yn gywir ac mewn ffordd broffesiynol yw ein nod. Rydyn ni am i chi deimlo'n hapus gyda'n gwasanaethau i chi. Roedden nhw mor garedig, roedd y dyn wrth ei fodd yn rhoi help i fi. Rhoddodd e bob darn o wybodaeth alle fe i fi i ddatrys y broblem oedd gyda fi. Solve the problem I was having. Lovely, thanks very much. Take care, bye-bye. Canolfannau i bob un. Ydych chi eisiau siarad wyneb yn wyneb â rhywun? Oes gyda chi gwestiwn? Ydych chi angen cyngor neu wasanaeth? Dyma'r lle i chi. Mae pedair ohonyn nhw. Yn Rock Grounds Aberdâr Tŷ Bronnoedd y Porth, Tŷ Sardis ym Mhontypridd a Llyfrgell Treorci. Maen nhw i gyd ar agor o hanner awr di wyth y bore tan 5 y prynhawn, dydd Llun i ddydd Gwener. Cewch chi help a chyngor gyda gwasanaethau fel budd-dal tai, y treth cyngor, caniatâd cynllunio a sawl peth arall hefyd. Mae gwasanaethau sefydliadau pwysig eraill ar gael yn y canolfannau i bob un hefyd. Ymhlith y rhain, mae cyngor i ddefnyddwyr, cyllid a thollau ei mawrhydi, canolfan ateb i broblemau, a cyngor henoed a'r heddlu. Ydych cwestiwn yn un cymhleth? Croeso i chi drefnu apwyntiad ymlaen llaw. Croeso i chi alw heibio yn ystod oriau gwaith fodd bynnag. Ydych chi eisiau ffurflen, neu fag ailgylchu, neu rhyw wybodaeth ddigon cyffredinol? Croeso i chi ddod i'r ddesg dderbyn. Mae gyda ni bobl sy'n rhoi cyngor mwy arbenigol hefyd. Gofynnwch wrth y ddesg dderbyn os hoffech chi siarad ag un o'r rhain. Ydych cwestiwn yn un eitha sensitif? Mae gyda ni stafelloedd ar wahân lle gallwch chi siarad â rhywun yn breifat. Ym mhob un o'n canolfannau, cewch chi ddefnyddio un o'r cyfrifiaduron i gael gwasanaeth hefyd. Os hoffech chi dalu'r cyngor, beth am ddefnyddio ciosg hunanwasanaeth sy'n syml iawn i'w ddefnyddio? Croesawu'n cwsmeriaid i mewn, gwrando arnyn nhw ac ateb eu cwestiynau yw'n nod ni. Er enghraifft, os ydych chi'n 60 oed, dyma'r lle i chi gael eich pas bws. Gallwn ni eich helpu gyda'r ffurflen gais hefyd. Dewch â'r papurau angenrheidiol gyda chi a gallwn baratoi'r pas bws i chi yn y fan a'r lle. I phoned the council yesterday to find out. Mi ffoniais i'r cyngor ddoe i ofyn beth yw'r drefn gyda phas bws. Roeddwn i am ddod i mewn i Dŷ Sardis ac fe ddwedon nhw y gallen nhw dynnu'r llun yn Nhŷ Sardis hefyd a rhoi pas i fi ar unwaith. Give you the bus pass at the same time. Well, I've come up today to renew. Fe ddes i lan eto heddiw i gael bathodyn glas newydd i'n modryb. Mae hi'n 88 oed ac yn eithaf bregus. Roeddwn i wedi cael bach o ffwdan ddoe, rhywbeth am y llun, doedd e ddim yn iawn. Fe ddywedon nhw wrtha i sut i'w gael yn iawn, a phan ddes i â'r llun newydd heddiw roedd popeth yn iawn. Ro'n i'n teimlo gymaint yn well pan aeth y cyfan drwodd mor llyfn heddiw. I came into the One for All centre this morning. Mi ddes i'r ganolfan i bob un heddiw i gael trefn ar y dreth gyngor. Er bod cwpl o broblemau gyda'r ffurflen, roedd y cyfan yn iawn mewn munud neu ddwy. Ac roedd rhywun yma sy'n siarad Cymraeg hefyd. Oeddwn i'n gallu siarad Cymraeg hefo'r cynorthwyydd wrth y ddesg, a mi nath i sortio bob dim allan. Oedd yn wych i mi, felly ffantastig. Mae gwefan y cyngor www.rctcbc.gov.uk ar agor drwy'r dydd, bob dydd. Mae'n cynnig cynghorion o bob math a sawl cyfle i gyrchu gwasanaeth i'ch hun hefyd. Bydd dros 900,000 o bobl yn edrych ar y wefan bob blwyddyn. Gall y wefan eich helpu i gael gwybodaeth am ddosbarthiadau yn eich canolfan hamdden leol, rhoi gwybod i chi am dwll yn yr heol, talu'ch treth gyngor, cael gwybod pryd mae tymor yr ysgol, gwneud cais am swydd a sawl peth arall. Mae'r cyfan i'w gael ar y wefan. Oes gyda chi ffôn symudol neu lechen? Mae gyda ni fersiynau o'r wefan ar gyfer y rheini hefyd. Mae mwy a mwy o'n cwsmeriaid ni yn dewis cael eu gwybodaeth drwy'r wefan. Dyna'r ffordd i gael gwybodaeth neu wasanaeth ar adeg sy'n iawn i chi, hyd yn oed os yw'r swyddfa ar gau. Dyma Mrs Jones, sydd wedi sylwi fod un o'r goleuadau stryd ddim yn gweithio. Mae hi'n mynd at y wefan, cael hyd i'r golau stryd ar y map a rhoi gwybod i'r cyngor. Mae'r wybodaeth hyn yn mynd at y tîm gwasanaeth, a dyna'r tîm wedyn sy'n mynd allan i drwsio golau stryd. Mae'r cyfan yn gweithio lawn cystal â rhywun yn dod i mewn i'r swyddfa i ddweud. Felly, mae sawl ffordd rydych chi'n gallu defnyddio ein gwasanaethau, pob un yn diwallu'ch anghenion ac amseroedd sy'n gyfleus i chi. Ffoniwch ein canolfan alwadau, dewch i'n canolfan i bob un, neu edrychwch ar ein gwefan sydd ar gael bob dydd, bob wythnos. As you can see, Rhondda Cynon Taf Kerry Rydyn ni yng Nghyngor Rhondda Cynon Taf yn falch iawn o'r gofal rydyn ni'n ei roi i'n cwsmeriaid. Byddwn ni wrthi o hyd yn gwella'r gwahanol ffyrdd sydd i chi gysylltu â ni. Croeso i chi eich ffonio ni yn y porth, ddod aton ni yn ein canolfannau, neu edrych ar y wefan. Gatre neu ar y ffordd, gallwch chi ein cyrraedd ni'n rhwydd.